Eeloleval ööl on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub põhjakaare tuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Homme päeval vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub kirdetuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur 15-17 kraadi. Pühapäeva öösel selge ilm. Puhub kirdetuul 5-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Pühapäeva päeval vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub kirdetuul 5-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 16-18 kraadi. Esmaspäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub põhjakaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Esmaspäeva päeval vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 18-20 kraadi.